Zająłeś mi miejsce. Spadaj. Zabieraj Romska. Psiory. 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 Goldie. Kapturki. Tasek. Tasek. Czyj to ogon? Czyj to ogon? Boi się Tasek? Tasek się boi. Boi się. Taki bohater. Ty. Bohater. A ty co? Też wolisz być tutaj? No i co? Taki groźny. Taki groźny. Idź ty, idź ty. Po strachu kazachstański szos. Ja to wszystko wiem. Zdenerwowany okropnie. Czego? Ty, Alfred. Nerwus. Serwus, jestem nerwus. Serwus, jestem nerwus. Tak, taki nerwus, jestem nerwus. Taki to nerwus. Goldie. Goldie. Psiorku. Nie bój się burzy. Już nie ma burzy. Poszła sobie. Poszła, burza poszła. Tak? Biały. Powiedz mu, że burza poszła. Że już się nie trzeba bać. Powiesz mu? Boi się Goldas. Ciapku. Ciapek jesteś, wiesz? Że jesteś ciapek. Wariatuncio. Wariatuncio. A tu nie bałeś się łapy zostawić. Goldie. Słyszysz? Goldie. Goldasek. Idziesz do Goldiego? Co żeś tam zgubił? Oliwkę wyjadasz? Oliwkę wyjadasz? Smaczna oliwka? Już wyjadłeś wszystko? Jeszcze grzmi? Goldie się boi. Hej! Biały! Nie wolno! Co to jest? A po porteczkach chcesz? Nie wolno się tak zachowywać. Biały, chodź no ty tutaj. Bo zasłaniasz cały ekran. Goldas, chodź, nie bój się. O, taranem. Przeszedł na drugą stronę. Chodź Goldie tu do mnie. Szedł.
Tak. Nie bójcie się burzy. Burza nie jest groźna. Nie jest burza groźna, nie. W domku jesteście, wiesz? W domku jesteś. Nero to tam gdzieś na dole siedzi. Też się boi. Same tchórze jesteście. A biały taki był bohater. Kiedyś. Przeszło? Biały. Biały. Spać mi się chce. Goldzie, włazisz tutaj do mnie? Chodź. Chodź tutaj, chodź. Chodź, nie bój się. Och, jak ty się trzęsiesz. Trzęsiesz się, bidoku. Trzęsiesz się, bidoku. Chodź. O. Biały, odejdź. Idź stąd. Fruwaj. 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 Już. Biały, fruwaj. Biały, fruwaj. Nie gryź białego, nie gryź. Nie gryź białego, nie gryź. No i biały. Nie wkurzaj go. Po co go wkurzasz? Dobry pieseczek do. Dobry pieseczek do. I tak. Fajny, fajny, fajny. Już. Już jest wszystko dobrze. Tak. Biały. Po co tu stanąłeś? Film zasłaniasz? Nie możesz z drugiej strony stanąć? Co tak na niego zerkasz? Już, poszedł sobie. Poszedł, poszedł, poszedł. Już ciebie nie denerwuje. Nie. Już jest dobrze. Już jest dobrze, dobrze, dobrze. Tak. Zdenerwował cię okropnie, co? Goldasek. Goldasek zdenerwowany. Taki. Och, jaki zdenerwowany Goldasek. Podrapać. Podrapać Goldaska, co? I tu podrapać, i tu podrapać. Wszędzie podrapiemy Goldaska. Goldas. Goldas. Ale ziejecie, burza w koło huczy, co? Błysnęło się. Choć jak ty się boisz błysków, ty nie tak z tego grzmotowania jak błyskania, tak? Teraz będzie bum. Ale ty słabo słyszysz. Słabo słyszy Golda, słabo, tak. Zajął ci miejsce, białaś. Zajął ci miejsce. Asiu, nie denerwuj się. Spokojnie. Nic się nie dzieje, nic. Nic się nie dzieje, moje psiory, nic się nie dzieje. Absolutnie. Goldasek. Goldasek. Mój Goldasek, co tu masz? W porządku, może. Może w porządku, tak? Może